Malɛ kɛ nhiam mi ji̱ ram mi tɔt ci wä nhiam kä video mɛ. Thok Nuɛri mi ti gua̱a̱th mɛ ci thok Nuɛri mi go̱o̱r ɔ dee rɛ liŋ. Cɛ gɔaa kɛ family. Mi guic yɛn kɛ family tämɛ, wä jɛ rɔ kä video mɛ wiaa kä video dɔ̱diɛn. Ɛnɔ, ɛ video mɛ ti rɛydɛ, tëëkɛ thok mi bec bec. Ala thok Nuɛri mi ci kɔn ɛ use all the time. Ca jɛ use ɛ Nuɛri ni ca̱ŋ. So dee a gua̱a̱n wä dee nɛmɛ dee rɛ liŋ. Nɛmɛ ɛ warning, kiɛ lɛr mɔ kä yɛ. Ɛnɔ, a raan ci video mɛ a cɛ guic. Ɛnɔ, kä mi ti kɛ speaker kum i̱ ji̱n kä ruat lɛn kɛ ji̱thädu. Duundɛ mi gui yɛn duel kɛ family ti ni ti ŋuan thi̱n nɔ, please, cua jɛ guic. Gua̱a̱r ti mɛ lat kɛnɛ, mi gɛy na diɛw jɛ. So, thiecnikiɛn, dɛr gua̱a̱n ɣöö ciak bi liŋ. Mi ti kɛ speaker thil riɛk, ci mi kɛ gua̱a̱r tɔt kɔ bi rɔɔd woc. Cɛ gɔaa min ci jiɛn, okay? Kɛ ɣöö ca go̱r ɔ dee jɛ liŋ a gaat, kä ca go̱r ɔ dee liŋ a family, dee liŋ ram mɔ kä ruadɛ, kiɛ mi kɛ yɛn da̱ŋ rɔ̱diɛn gɔaa kɛl dɔ̱ŋ yɛn i̱ ti di̱t. Kɛ thilɛ yɛ riɛk dee yɛn a liŋ. So canɛ jɛ liŋ. Okay. Yɛn. Tɛm i̱ ci ben kɛnɛ yɛ walɛ. Tɛm go̱r bä thiec. Cu dɔl, ran ci dɔl. Mi go̱r bi nɛ ŋa̱cni gɔaa, a wä bɛ kä mani kɔn. Kiɛ bɛ kä kɔn nyeri generation namɛ. Bia ku mɛr lat bɛ. Mɛr kɛ thiec bɛ nyimandan. Ŋäni duɔr cɛ kɛ mi ci nɛ dal gua̱a̱. Bia ku la luɔ̱ŋ nɛ. Ta wä na duna na nan. La mi nani mi ca itaar. Ŋu mɛndiɛn mi ca taarɔ mɛndiɛn. La te raan kɛnɛ mi la jek raan kɛ te raan yio̱w. Nɔmni bia ku luɔ̱c nɛy mi thuɔ̱k palɛ kac kɔn kiɛ bɛ kɛ mani kɔn bia luɔ̱c nɛy. Yɛ cia liŋ. A yɛn nyɛdi ni ciaŋ mi cɛ rɔ tar kɛ ji̱ la liŋ ɣa̱a̱y mula. Kä la jek raan kä la jek kɛ thuɔ̱k mi ci wä rom kɛ kɛ bikɛ jɛ. Whether ba i̱ moc nyimuɔɔr, ba i̱ moc dämuɔɔr, ba i̱ moc ŋudu, kɛn diaal la jek yio̱w. So ruac mɔ believe mɔ. Kä ku kɔn believe mɔ ni ɣän bä. I'm one of them. Yeah. Ŋa jɛ mɔ. Mi cɛ rɔ cɛ tar rali. Ai. Ai. Kɛ yio̱w. Today. Ruac mɔ jɛ mi thiec believe mɔ te ku kɔn believe cɛ rɛ duɔ̱p duel kuɔth. Kiɛ duɔ̱p cɛy-tan. Kiɛ duɔ̱p kayä. Yɛn bia na miatdu. Go̱r bia na ilɛr thok. Kɛ man kɔn lat jɛ ruac mɔ kiɛ kɔn kayɛ kay di̱t ɔ, kay di̱t ɔ. Ɛ? Mi ci bi̱t rɔ ca tar ni yuɔ puɔ yi bi̱t rɔ tar diŋ. Ay, ay, ay. Kä mi ci ma dɔ̱diɛn a rɔ ku ca tar. Jeli ji̱n yɛn liŋ. Ay, ay, ca tar. Ay, ay. Ɛn kuacä man ruac kɛn kɛ kui̱dɛ mi ci rɔ taar ɔ, ɛ leŋu? Ŋu ci rɔ taar ɔ? Mi cɛ rɔ taar ba yo̱o̱ jek thi̱n. Mi ci mi di̱i̱t da̱a̱n rɔɔdɛ taar ɔ ba yo̱o̱ jek thi̱n. Mi ti kɛ clue kiɛ ŋäc mi naan lat kɛnɛ. Mɛni duɔ̱ɔ̱r mi ni ɛ gɔ̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ thok naath ba jɛ kuɛn kɛ kuacä man naan ruac kɛn kɛ kui̱dɛ. Ta̱yɛ mal.